y parece que ya está confirmado que Matías se va. Estoy triste. Y no soy culpable de lo que siento. Estoy triste, ¿qué querés que le haga? Pero vos no me des bola, Matías. Porque no sos un traidor. Tampoco eras el más bueno del mundo si te quedaba. Ya nos diste demasiado. Y no solo a los de Belgrano, a todos los del fútbol. Durante estos 10 días todos opinamos de vos. Te queríamos acomodar la vida, pretendíamos decir dónde tenía que vivir tu familia, cuánta plata tenías que ganar. Y yo, la verdad, no estoy calificado para calificarte. Yo ni siquiera sé parar la pelota. Nunca un estadio me ovacionó como a vos. Jamás me contrataron de Europa. Yo no te puedo hacer cargo de mis fracasos, Matías. Aunque si le pidiéramos al presidente de la nación lo que te pedimos a vos, seguro que tus hijos y los míos tendrían futuro. Vos tenés derecho a ser feliz, Matías. Con tu familia, con los que te conocen posta. No con los que empezaron a meterse con tu guita y ellos jamás pondrían una moneda para el chico que lava vidrios en el semáforo de la Avenida Patria. Vos a mí, por lo menos a mí, no tenés que explicarme nada. Y eso que para mí no será lo mismo relatar con vos o sin vos en la cancha. Por eso estoy triste. Cada vez que me tocaba hacer Belgrano, flayaba con la idea de que algo ibas a inventar. ¿Y sabés las veces que dije para adentro, pobre Matías, lo mandan a cagar a patadas solo y no le dan una redonda? Y te veía allá arriba, sí, solito, sí, bancándola sí, siempre sí, y jamás usando el cartel. Y eso que lo tenés, porque vos sos bueno en serio. Vos eras una gran razón para ir a la cancha. Y seguro que para el fanático la camiseta de Belgrano es la más grande del mundo. Pero tampoco la pasión nos puede convertir en necio. Todos buscamos progresar en la vida. Vos el sacrificio ya lo hiciste. Ya resignaste demasiado. Está bien que pienses en vos y en tu familia. Ya no me da para seguir pidiéndote. Ya nos viste demasiado. Pero no sabes cómo te vamos a extrañar. Yo veía a la gente en Alberdi, en esos momentos de los más dolorosos, estaban esperando que vos inventes algo. En vos confiábamos y confío, en vos sigo confiando, Matías, pero vos tenés derecho a ser feliz. Y capaz que la decisión no te sale bien, capaz que allá no jugás, qué sé yo. Toda decisión implica su riesgo, pero está todo bien con vos. Será diferente el domingo con Unión ya no verte, estar esperando tu brillantez y saber que ya no estás. Vos sos hincha de Belgrano, Matías. Y esto te debe doler por todos lados. Me imagino estos días cuando los opinadores del todo te creían aclarar el destino. Que no le hace falta la guita. Ah, si es tan hincha de Belgrano, si es unido lo que se quede. Y estaban los otros. Y está bien que se vaya. ¿Qué se va a quedar? ¿Para descender? Vos venías a la cancha de pibe y cantaba con la primera barra y le echaba gallo a los jueces de línea. Vos sos de Belgrano, Matías. Y ese amor no se va nunca. Se va un jugador. Pero se queda el amor. Y no te digo que ahora voy a hinchar por River. Yo con los porteños tengo eso de que no me llevo del todo bien. Pero cuando vos jugués un poquito de fuerza voy a hacer. Sé que vas a extrañar Villa Q, los trapos aquellos, esos que siempre veías. Vas a extrañar a la gente, vas a extrañar los choris, el baile, pero vas a estar bien. La gente buena casi siempre está bien. Y vos sos un buen tipo, Matías. Y si alguno te putea, trata de entenderlo. Es porque te quieren demasiado. Y aunque me gustaría que lo hagas desde adentro, yo sé que ahora desde lejos vas a estar haciendo fuerza para que nos salvemos entre todos. Y si allá, Mati, si allá en Buenos Aires se ponen en notario y no te ponen y toda esa gilada, pegá la vuelta cuando quieras, hermano. Vamos a estar siempre en el mismo lugar. Una esquina humilde pero orgullosa. Este barrio no se olvida del cordobazo, de los héroes de Malvina, ni de sus ídolos. Y vos sos uno. Volvé cuando quieras, hermano. Allá vas a poder seguir sonriendo como lo hacías acá. Pero anda tranqui. Gracias, Matías, por hacernos creer que algo podía suceder cuando parecía que no había nada. Gracias en serio, Matías. Con vos todo bien. Con vos, Matías, siempre todo bien.